Ezi ahi zikuruga. Nyowe ebinkuzaanirwaho ningira noomanya. Tinkubaasa kuza bikabura kutereera niinyenda ndeebe enshonga aho ahu ekuruga. Tikwe? Kwa mushiki wangye? Mbwenu reka mbwenu waizire reka nyinuke tutaahe tureebe nyenkyakare oku twagyenda. Kare kare. Eeh. Mwami Black. Ah, nambi ne. Ni bazima mwebare kunyamba mwebare munonga. Nanye tindizire hanu kushenya amaka ganyu nanye reka ntahe. Nambi niiwe wagyenda kandi? Nanye nagyenda bye bambi. Wayerenga riiha kandi watwara nka? Kushenyera amaka ganyu mazima. Nambi wagyenda niiwe? Nagyenda. Reka ngyende mazima. Ate amaka gangye mbwenu go gashoka. Oba egi ni sitaani oba niki eizooba enyoka rwansi oba eri eizooba ery'ekiro eki. Wa Buranka. Eh, eh, Kandyasi. Eh, Buranka oriyo? Waba Sophie? Eh. Yaba Kiyobi. Oriire ota? Go. Kandi so. Ogu. Kandi kanomureeba kanigwo maguru kanikyo kyandeeta. Akati musitame musitame kure. Eh. Eh, oriyo toine sho. Ndiyo. Ni rwari. Toine rwari. Eh, nanye nagira nti reka nyije nkuhikeho nkureebe ahabw'okuba hariho mbwenu ebintu ebindeebire enshonga ezindeebire ndi aho nyekire omukyara arikungira ngu arimu nagyenda nayangana hati ngira nti mbwenu shitama mbanze ndeebe nyenkyakare ekiraruge nkahi owabaro ahabw'okuba tinkumanya enshonga aho ahagati tinkumanya ekimufiire hati nikwo nkagira nti kamureete tubanze tugamba aha nshonga ezi mungambire mufiire. Kanani nteekateeka nani nteekateeka yahikire n'owaabo ariire owaabo. Narabaho sha kwangye tinkubaasa kumwikiriza ngu yaraba. Manya yahikire n'owaabo hase ekimuriize okwawe niki nikimwira omu keegi nikiya kikaza kumuraza omu maka. Enshonga niyo niija kureeba. Agikugambire kandi sitagikugambira mwenyine. Nyowe tinyine enshonga ebyanye kano bimanya mukyara Sophie. Nyowe ngira enshonga omu maka omu orampurireho enshonga yoona omu maka mama Sophie nyowe yangye na mukyara wangye ogu. Agambire enshonga emwihire aha ekaza kumuraza omu maka kumuraza omu maka kugyenda nazenza oru nazenga ebigambo ebigambo ebikunsisira eiziina aha kyaro. Mukyara Black. Ensonga ekwihire omu maka aha ni ensonga ekukyerize ekakwiha omu maka Kandi eya Nambi. Nambi Nambi nsonga ki? Rosita ogimanya. Toshobora. Mama Sophie waza nyowe oku mbikutekyereriize nikwo biri. Hati weza mama Sophie nyowe kuyamba omuntu nkamureeta omuka omu tukamuyamba omukazi hati noreebana n'empinduka eri aha bisi tokugireeba. Empinduka eri aha yoona n'amaani g'omukazi ou ariyo nagamba ensonga ateherugire etarina na nshonga. Ebyo bikiri aho n'omukazi ou ariyo nayesibaho nawe abire yarenga ati irembo nawe omukazi nawe yakora ata yagenda. Nti ahabw'okuba ogwo ariyo nagyenda nti yamuremesa amaka yamuremesa amaka. Nambi we oriyo noyesibaho hati ari nkahi? Omuka egi kari kari omundekire n'omukazi wangye arahi esaaha egi. Nawe agyenzire. Hasi agyenzire mbwenu washemererwa washemererwa agyenzire nti hati agyenzire agyenzire. Kare reka tukurikizane. Enshonga Black omukazi ogwo yangambiire okashwera n'amazima okashwera. Nashwera ryari nashwera oha? Omukazi nambi oriyo nagamba nawe akwasire engugo zeye yagye tinkumanya oba agyenzire na nankahi. Mbwenu hati ebyo ebicoori byabaire ahingire entookye zoona zabaire ayombiire noha kuza kuzombera n'obwo obunafu bwawe n'ezi nkono zaawe ezi noha kuza kubyombera. Noneho ogwo omukazi mama Sophie kangambire ogwo omukazi taine eki atatukoreraho omuka omu. Waraba omu rutookye mwareeterwa nkahi bisha orutookye tiwarureeba mama Sophie orutookye rwona tokureeba enkota ezirimu. Ebicoori tutwerize ebicoori hati tutusarwire ahabw'omukazi ogwo. Nangwa ruboniire. Taine eki abaire atakutukora omuka omu. Egyo enju yoona okugigaruzaho tukamarira kuri ninkutaasya omu nju okahareeba. Hoona hoona tuhatiire pulasita twakora siringi buri kimwe n'amaani g'ogwo omukazi. Tinkumanya obu abantu kuba kureeba omuntu yaakora ebintu ebirungi oba n'itima, eitima ogire ry'enki mukyara? Hati nikyo kyakindeesire. Mbwenu ogu n'omukazi waawe mwami Black tikwe? T'omukyara waawe ogwo? N'owangye se kandi kanimumanya emyaka ena ei ntwire nawe noogira oti tinkumumanya se? Hati mbwenu nambike guraabe nigwo gubaire guri omuhanda gwa Sitaane, kutabura kasita akozire ki? Agyenzire. Niinyenda mugaruke aha obusingye butebenkane ab'omushaija n'omukazi naki? Buraaka, ogu n'omukazi waawe, iwe ogu n'omushaija waawe. Tikwo? Niinyenda mugaruke omu ka yaanyu mutereere nk'oku mubaire muri, musheke, muzaane, ekyo nakyo kikozire ki? Kihwaire. Kwonka okaamanya nambi haabaasa hakubaasa kuba agyenzire mbwenu. Mwami ninkushaba onsaasire. Noobaasa nk'okuumanyira nambi hati ori mbwenu hati nambi agyenzire nkahi? Manya ebya Hati nambi bireke. ogyenzire nambi agyenzire nkahi? Nsaasira kare mwami ebyo bi. Bisu, ka naareeba yaagaruka wenka ebindi ebintu mwabitahi? Byaza kwija biri aha. Byaza kwija, agyenda abiri. Nyowe ogwo omukazi tingira nawe enshonga. Nawe haine ekimutwire, nyowe mbaire ntiine tihaine eki nyombire nawe. Ekikuru agyende areete ebintu, enju ka n'eyeeye, ataahe omu nju akore emirimo ye nka butoosha. Mbwenu waamusaasira. Nyowe kandi yaaba akozire mushango ki? Nyowe ndi mukyara nkubingire aha. Webare mwami. Kare mukyara. Gyenda orete ebintu kyonka okyondooze omanye na nambi hi yagyenda omukazi omugarure omuka egi. Ogyende okikoreho ekyo nawe oronde omanye. Nkagyenda. Ah, gyenda omureete, gyenda oronde nawe hati ori ahu agyenzire. Omwami Buraaka, nyowe naaba nkureeteire Kare webare mukyara mukazi. waawe. Webare, ninza Then n'okwija nyowe kutaayaaya, reka ninza n'okwizayo okwo owaawe, nituza kwongyera kugaaniira. Nk'amazima ninza kubashemererwa. Kare. Mukyara eka waagireeba? Mbwenu mwami okwombeka Noomanya ngu eri nk'orubiri? Hashi manya egi ogize niyo naabaire niinyenda, nkasharaho naayombeka aka akaju kakye kakye, kwonka hati eki nkukwendamu n'okugizaarira abaana ekaijura. Hoona mwami egyo enju yoona ningizaara kwonka obwo esente obu eriho mwami ninza kuzaara. Noozaara niiwe rugaho noozaara. Esente weeri. Esente weeri. Mwesigwa na Rwita. Wangi daddy. Omugyenyi mwamureeba? Yego daddy. Ogu ni maama waanyu. Waahurira Rwita? Yego daddy. Ekikuru kinkufa kyona respect. Waahurira? Osiibire gye mukazi. Osiibire gye sebo. Osiibire ota? So, Webare kubayo. so nyowe nindahuka ningarukayo aha murimo. Ninza kuguma aha nka buriijo. Rwita ningira ninza kumworeka buri kimwe. Waahurira Rwita? Yego daddy. Beitu iwe Mwesigwa, Wangi. emotoka ahi naagitsigire na hati niyo naagishanga, esente zi naakuhaire kwega motoka zikafa busha? Dada emotoka nkagikwata kwonka noore nenshwaza. Neekushwaza eta? Old model. Hati iwe noomanya ebeeyi ya motoka? Emotoka, aa, emotoka nibavuga nibavuga model nainga nibavuga motoka ehuriire? Daddy tekitambura. Hati reka mbe niyo naagyendana ndeebe ku etakutambura. Hati n'okuntsiga ei waareeta? Aa, egyo nayo ninza kwohereza driver agyakiire. So hati reka mbanze ntamburire omuri egyo ey'okugamba ni odo modo, kasita naanye ndi odo modo, tikwe? Aa, daddy okagira ngu kina, okampromisinga, waagira ngu ku ndaakore gye. Amaju gaawe naagareeberera kandi ngareebereire gye. Nooza kumbikyiraho eki emotoka ya hariya. Naanye nikyo naagira ekintu ni old model ntegyereze ekirabo kyangye daddy. Hati eki turaakore, egi motoka omu kihuumuro omu ba nooyegyesa Rwita. Tikwo? Hati na n'ekindi, hati Omwesigwa, Wangi daddy. omuryango hariya ogu naareeba gukingire, ahabw'enki shi gukingire? Daddy ogwo omuryango ogwo ogwa hariya ahaife. Sade yaife tukafuna client murungi kandi okajya nondaba otuziheeza abantu b'amaani tibikira omuhindi. Ego daddy, omuhindi akaija aha yatugira ngu nayenda enju yeye nayenda kugikoreramu kare haine ebi akwenda kukoreramu naitwe twagira ngu mbwenu daddy obu atariho reka tube tugikubikiire. Hoona shi iwe daradara kubanza kugibiikira omuhindi? Hanu tihariho bairaguzu baitu banyankore abakubaasa kukorera omu muryango ogwo? Daddy manya abahindi baine sente. Ah daddy abantu nibatunyaga bwire bwashera kandi owagira ngu nayenda ngu aturemu omwaka gwena so kakuba atwire esente nyingi z'omwaka gwena kiza kwanga okwekurakurana. Hati eki murakore, omuhindi mubanze mugibiikire okwezi okundi kumwe tutakaafa sente. Omugisha banza oguheereze abaawe, waahurira? Omugisha banza oguheereze abaawe. Hati abaawe ku baraaremwe, reero mubaase kugiheereza omuhindi. Dada amakuru marungi, omu sande ibiri naija kuba naataahamu. Ok, no problem. So hati tinyine bingi by'okugira, ekikuru Mugume hanu n'obusingye, haza mumukunde. Mwahurira? Rita waakihurira? Mumukunde, nawe naija kubakunda, buri kimwe nikiija kuba kurungi. Eihamba ryaba ritakabaitsire hoona. Nangwa Daddy ribaire ryatwitsire. Aha, hati torikureeba, ningira nikyo ekyo. Hatiiya reka ngyende. Mukama yabiiha mumpe akasente mumpe akasente bana mumpe akasente. Naye mutawe abiibi batakatwara sente iwe okwate enkoni egyo. Read. Wangi mami. Ebiza kwota haza aha church. Haa mbwenu mami aha church okuzayo na nimpuraninga kuzayo kwonka ku nihika haine ebyanteganisa kare mbwenu. Haza Rita ogume oshabe. Yego mami. Ninkureeba nokira kudozinga okushaba kwonka Rita. Haine eki naanyenda kukubuuza. Kandi n'enki mami? Read, Murafunireho omunyabuzaare weena ou barareetsire hanuya? Ngaaha mami tinkareebaga muntu weena. Haza Rita ku oraakingambire, ninza kukutwara omu supamaketi nkugurire buri karungi koona akarize kukushemeza mpaka ofiire. Ego mami. Ego Rita. Kwonka noogira ngu ninkugambira ebishuba? Torikureeba kwiha nzaarwa, nyowe nimmanya Mwesigwa wenka na dadi. Abandi nyowe tinkubamanya kandi dadi takareetaga ewa jajja nainga anti nainga kare n'obu yaakuba anko ngu abatureetere ngu abatwanjurire. Ngaaha, takatureetaga muntu weena. Nambwenu niiwe obandize kwija. Okay it's okay. Kare wayanga kungambira Rita. Ngaaha nogira ngu tinayanga. Eh, kare irooko gyenda ondetere emyenda yangye. Mumpe akasente, mumpe akasente k'okunyamba bantu mwe. Hati ekyo kitakaizire, ndeebire ngu naaza omu rwanju rwawe rwa politics nimbaasa kubura obwire kufuna engyeri ei naatebeekanisa eka yangye kurungi. Nsharaho ngira ngu ogu mwesigwa, reka aronde omukazi tumujugirire, tumukorere embaga, tumweyihireho kimwe. Tumanye ngu ogwo mwesigwa yaagyenda. Hati byona ebi turaakore, tukore ebintu byaitu tihaine arikututeganisa. Kwonka shi mwami, iwe waagamba Mwesigwa, ka mbanze nkubuuzeho, hoona mwami Mwesigwa noogira ngu aine emyaka engahi hati? Mwesigwa hati naaza kuhitsya emyaka 25 omu Kwakana. 25? Ahabw'enki ataabanza akahitsya emyaka 30? Aa, hati mukyara emyaka niyo erikushwera. Manya esente. Nizo zirikushwera omuntu yaaba aine sente naaba ari emyaka 19 naashwera omukazi. So hati yeta Mwesigwa tubanze tumubuuze ahakuba nimbaasa kumujujurira muheereze omukazi kandi abure kumuriisa tuhemuke. Agume aha byangye, aha byangye. So hati tubanze tumubuuze naayebaasa, yaaba naakibaasa. Aa hati nohenda ki? Hati tokaayemera aho okeeta Mwesigwa akaija? Hapana. Mwami Pan, reka ngyende mwete. Mureete. Mwesigwa, Mwesigwa. Wangye mami. Ija oreebe dadi wawe eki arikukugambira. Na Rita aizireho? Rita! Rita. Yes, daddy. Yes, come. Dadi siibire ota? Ndiyo. Ndiyo. Muri muta shi? Ndi aho. Hoona shi ka mwabura obwire muri nkahi? Kaka tugume turi upstairs. Okay. Hati niinyenda kuritayaringa omu mirimo yangye ei naaba ninkora. Kwonka same time njoininge politics. Hati otakashemererwa munonga nindeeba na Rita ngu nashemererwa ebintu tibyorobi eby'obutegyeki bya hati nimubimanya n'eby'okwesikura n'okusikura mukimanya? Aha so hati ebi turikuza kuzamu nimubimanya mwakimanya kwonka ntakabigiiremu naagira ngu reka mbanze nkubuuze. Mwesigwa toine murimo gwawe. Waafuna omukazi tokubaasa kumuriisa okamunywesa buri kimwe otaine buyambi kuruga ahariinye. Mbaasa kumureebera daddy. Noomureeberera? Ok ekyo nikirungi. Mwesigwa noobaasa? Eish esente ezi nyine hati niyo nkubeerezaho. Aah Mwesigwa ogume ogambe amazima. Noogira ngu ku nkureba nonkura ekya ice cream ekyawe ezo n'esente zo? Ah nangwa n'ezaawe tugyende n'ekyo. Ahaa hati ekikuru ku oraabe noobaasa kumureebera. Niinyenda oyetware oronde omwishiki murungi. Ningira naimwe nimwereeba kuri ntaratoraine kurungi mukaabaire nimuburira mutyo. Timukukireeba? Hati mwana wangye reka nkugambire, waashwera omukazi mubi, naakuzaarira abaana babi. Abaana babi nibakwegura sente, oine kumutamu sente omu buri kimwe. Omu buri kimwe sente so take your time look for a very beautiful lady girl omureete hanuuya mukukorere embaga buri kimwe. Daddy webare mazima nasiima munonga. Haza iwe Rita naiwe niinyenda oshome. But Mwesigwa take care. Yeah. Yes. Eh. And Rita, you too. Yes mummy. Okay. Rita iwe nokishoma ningira shoma naiwe oheze oze aha university ku oragire ningira eby'emirimo nobimanya ti tibyokugyenda ngu kandi sebo mwineho nkore application kora application iwe tikwenda bize owa owa Boniface takukora ebyo mwana wakimanya? Ego daddy. Titukushaba mirimo hakiri omurimo gwobakuronde ngu ogu omwana aine ebisaanizo byona titureeta nanka ogu akakora eki. Kwonka shi daddy w'abaana ahabw'enki tutakora Rita akaba secretary waawe aha office kuri? Hati Rita nayeza kukikora kwonka reka abanze ashome omanye ogu omwana noreeba hati engeri ari omu vaaka wamuta omu sente niziza kumusiisha oshange n'okushoma nayeza kugyenda nateekateeka sente nateekateeka sente. Daddy nonyerarikirira? Hati nkwerarikirira kwonka reka ogume aho oine ekikukuburamu? Oine eki otakufuna hanuuya? Hati eby'okukora banza obirekye, obanze oshome, ku oraaheze kushoma buri kimwe. So hati Mwesigwa, ekyo waakimanya. Hati ekindi, ku turaaze omu biri ebya politics, reka tubanze tumare obugyenyi bwanyu, ekindi turakikora. Ndi wasiba ota? Nasiba gye Mwesigwa wasiba ota? Oriyo noinuka shi kwakusa ebitabo? Mwesigwa naafuna ebizibu egi esaaha. Naaheza kukora sente ziri emitwaro egi etaano. Kandi bosi wangye yaaheza kunteerera esimu ngu nande nshangeyo ezi esente ezi. Bazitwihaho shi? Tinkumanya ndiyo nimbara ebitabo naashanga nihaburamu emitwaro egi etaano. Hati murungi, mpa endakiika emwe. Murungi, nyine emitwaro etaano. Nzikuteere aha simu. Esente naazikuheereza zikuyambe osorovinge shotage egyo ei waatunga. Ori nka waazinguza nainga waazingabanya. Sente naazikugabira. Yesu webare! Yesu webare! Ah, murungi. Koona edini nyingi. Ediini yo ngiini. Amashomero agu naabanza kushomeramu gakaba gaba gari ag'ediini. Na taata wangye ku yaabanza kunteeka omu ishomero, kukaba bagiine kuba riri aha musingye gw'ediini. So ediini ngikuriiremu. Ah! Nooshabira nkahi? Owa Pasita Kintu. Pasita Kintu ogwo niimumanya. Owa Pasita Kintu nyineyo munywani wangye akuteera enanga. Noomanyisa James? Niwe ogwo James waamumanya. James ogwo okureeba akaba ari munywani wangye munonga. Akaba naateera enanga. Oshanga itwe abaana b'eishomero turi aha tumuteeraho amaisho, ba heedimasita na sitaafu nabo aha chapo twena tuziire amaisho tuti then kwonka akaija ya. James akaija yaatuburaho nati nkagumire kwonka nkabura ngu ari okwa Pastor Kintu. Mwesigwa, noomanya eizooba rimwe nkaba ndiyo nintambatambura omu bwire bw'omumwazyo aho ndaba aha church ya Pastor Kintu. Hurira omuntu omu church nagamba enanga, mbuuza kwonka ni muntu ki ogu akuteera enanga ngaruka ntanyemu ndeebemu. Kuhikamu nkashanga James naateera enanga. Agaruka ateera enanga, ahinduka ateera enanga. Nooba nooshusha ngu maraika amushutami omu maisho ge. Mushaho buri Rwakangahi? Twine morning glory buri izooba, lunch hour, evening glory. Kwonka murungi, timukagirayo nka overnight? Overnight? Tigiine buri Rwakataano orikuheerwa omu kwezi. Aho niho eby'okutangaaza ebirikukorerwa. Manya omushaija wa Ruhanga aine amajuta, naasabira ebirema bitambura, empumi zireeba, ebiteta bigamba, engumba zizaara omu overnight. Orwakataano orikuheerwa omu kwezi? Nindeeba n'okwezi kuriho nikuheruuka. Nikimanyisa ngu n'orwakataano rw'esaara ey'omu maisho egi. Orwo ruri omu kuhika. Hati mpa enamba yaawe. 0754846587. Mpa enamba yaawe. Mazima nani kutuka mwesi. Hati wagira ngu shaaha zingahi? Saa 11 n'ekyo. Shaaha 11. Ninza kukuteerera shaaha 9 n'ekicweka. Reero ngambe oraabe ori nkushangeho ntware okwa Pasita Kintu. Mwesigwa, eky'okutangaaza kyawe kihuumurize. Tinkorere mwana kandi eizooba rituraze yenyine Orwakataano nyine eky'okutangaaza kinkorere. Mbwenu Mwesigwa otafeerwa eky'okutangaaza kyawe. Nompa akasente. Nompa akasente bana. Nompa akasente. Severi! Severi! Musigazi, ogwo omushaija ahumire ebyadara ninga? Atahumire. Ninga nayekoze? Nyowe nampereza esente, ngireeta mpitsyaho akasese, nakanyizamu hakiri omwanya. Nareeba. Ruhanga wangye, wamwiha nkahi? Nyowe nimushanga kuriya omureeta. Omureeta nkahi kuruga nkahi? Nomanya ngu ogwo akaba ari omushaija wangye, Ruhanga wangye! Mwesigwa. Wangi. Bitwerize ko oshemereire munonga n'enki? Mwana Rwite nyine amakuru marungi. Kandi n'enki Mwesigwa? Oshemereire. Rwite mbwine Diana. Mwesigwa wagira ota enki? Mbwine Diana. Mwesigwa wagaruraho ebyana by'embwa. Kimuze kanoma ngu tayine embwa. Nimanyisa nti mbwine abademu okabaki. Hee, kari waikira mbwenu dadi yanagura. Mwana mbwine abademu nga nkwabareeba ni nk'enyonyozi. Eh? Nyereka ture kandi abo baraho baihire nkahi Mwesigwa? Ogwo wamureeba? Namureeba. Bamweta Joan nashoma nursery teaching. Aboneire. Reero ogwo orikureeba ogwo Mudu. Wow! Ogwo nibamweta Murungi nakora omu Land City. Ayayay, omwishiki ogu kaboneire. Kwonka okusharaho kukyandemire. Kandi kuta? Nyenda ndondeho omudemu omwe. Boona nimbakunda kandi bankunda kikumi aha zindi. Kwonka okurondaho omudemu omwe ou ndareete muzeeyi kikyandemire. Hati noomanya Mwesigwa nyowe amagezi agu naaza kukuheereza, turonde obupapura. Hati niinyenda mpandiike oribureeba. Tukwe. Egi ti M tiwagireeba? Kandi egi ti J tiwagireeba? Kare nitukureeba aha ruutu egi. Mbwenu hati nooha arikwenda kubanza Ah, ni ndabanza akaba wabanza wanyiba. Ah, beitu Mwesigwa. Wakora ebitati wowe wakasigayo. Oine rugezigezi. Ah, obupapura nibwobwe rondamu aku orikwenda. Niiwe orabanze kutoorana. Rita, Wangi toroka Mwesigwa. eishomero. Murungi. Ha! Mwesigwa! Nagabwa nkureebire orugyezigyeezi ru waakozesa na ninkimanya ngu of course nooyenda murungi. Kandi nanye omu bushare nanagabwa nakugambiire. Ah! Kwonka Mwesigwa hati ebyo byona bikyari aho. Haine eki naanyenda kukugambira. Naanyenda kukuhaburaho kare just n'ekihaburo. Naanyenda ngu omwishiki ou oraaze kureeta omu maka omu abe ari omwishiki w'ekitiinisa. Tikwo Mwesigwa? Araimuka akampereza akatunda naanye nkakanywa n'omutima gumwe. Arahereze respect daddy noreeba arimu naaza omu bwa naaza kwesimba aha bwa MP. Nyowe naninshaba ngu omwishiki ou orareete otakagyendera aha burungi bw'amaisho, otakagyendera aha burungi bwa figa, otakagyendera ngu aine enono nungi, ekyo bambi naninkushaba ngu otakagigyenderaho. Gyendera aha mutima nimanya obwire obu omazire nawe wamusitadingire ogwo omwishiki murungi. Tikwo Mwesigwa? Nyowe ekyo nikyo eki naninkugambira tinyine bingi by'okukugambira. Rita, Mazima webare obuhabuzi burungi. Wangumira nshobangiriirwe nti oba ngyende na Joan shi, ngyende na Murungi shi. Kwonka omutima gwangye niguguma nigukoona ahari Murungi. Joan nakunda esente munonga ngu omuntu takanshabaga naye eki nakikumi. Mazima obuhabuzi obu wampa bwa buri burungi, webare n'okunyamba. Ku ndaaze omu tawuni, niinyenda nkugurire kya ice cream kyekyo ekihango. What? Nooza kungurira ice cream? Maawe! Murungi? Yes Pamela. Namwe twantu mutakabaasa kuba kiri. Long time, long time. Ashamagara. Ni marungi baana baana mwe. Taba nitutambura okwe nanye nyine boyfriend wangye nanda kunsindikira sente aha simu yangye. Kwonka tinyine MTN number tinkumanya obu iwe ogiine. Of course ningiine nyine Airtel money na MTN mobile. Are you sure? Cash ya MTN ka etariho hariya? Eriho etukure n'akameeza okwe. Kare. Reero nanye naaba nsindikireho sente mbe naamara ngihandiike. Pamela, wagamba ekintu kya ba boyfriend wankwataho. Nyine ba guys babiri, omwe n'omworo ondiijo n'omuhaiga. Kwonka ekirikukirayo kunsaasa, omuhaiga nantwara za out, za kusiisa sente kyonka. Kwonka omworo we bambe naafayo, buri kizibu kyona eki nkufuna naariho kunyamba. Omugaiga we ariho kusiisa sente kyonka. Are you sure? Mbwenu bana mwe niinyenda mumpe amagezi. Murungi. Eh, boyfriend wange yateera na. Hello dear. Wangi mukwano. Eh, MTN ehikireho reka ngikushomere enamba. 0775 30 35 97. Kare sweetheart. Ezi eshaaha? Kare. Kwonka mbwenu mwana wa Pam na nasi nowemooreraho haza nka sweetheart Yazinga. Zinga 200,000. Zinga ehanga. Kwonka noomanya hati murungi aha 20,000 aine okumpaho egyo akuheho egyo Kandi akakutwara na out. Sente azi mukupuraningira n'ezanyu nimurya kuya kusindika tiine kigyendererwa. Kwonka akankubuuza Pam, wanyihaho wanyihaho washanga ndiyo ninkora, wagira ngu nyije nkushendekyeze reero nabwo tokwana kumpaho. Mwana Jamie oriyo nogamba ekyo nyowe namuyambisa line yangye bamusindikiraho sente ariyo nayanga kumpaho. Kare mukiikane kare ninza kubatwara out kwonka tukoze emitwaro egyo eshatu yonka kuba naaba nanyenda kuzongyera omu boutique yangye nyowe. Haza nk'emitwaro eshatu mbwenu shi ebintu turikurya bikye emitwaro eshatu? Jamie kireke mureke. Kwonka by the way tukiri aho. Waatutereeza nti oine ekizibu kyawe, nti oine aboojo omwe n'omworo ondiijo n'omugaiga. Wagira nti omugaiga takuha sente? Omugaiga we ariho kugira ngu tuze out tuze kurya sente. Asha ekindi waaba otakwenda kuza out ekindi n'enki eky'amaani? Nyowe nandi naaniinyenda ogyende n'omugaiga. Gyenda n'omworo. Ezo esente ezi muriyo nimubajetingira nimuzireeba? Nkatandika n'omwojo wangye mazima arikuzwara rugabire arikukiikama n'okukiikama arikugura second hand. Akatakugura na rugabire ezo eshaaha yasinka 220,000 muziterera nanka egi muziterera budget. Gyenda n'omworo kubanga nikinkyezo otandike n'omushaija waawe muruge ahari ziro orikumanya ngu mwahika ahaiguru. Kwonka nyowe ekikuru munonda kugarura mugyenzi waawe enyima waza nkubuuze murungi owanyu oriho kuvuga emotoka shoo namanya ogivuga waaba oine chance okafuna guy aine buri kimwe okupama yona kuteeka omu analog this is digital come on wakireeba. Noomanyira hi ngu ezo esente ezi aine akaziiha nkahi? Ku arikuba yaaziihire ahansi y'enyanja, nikyenda otandike n'omuntu orikumanya ngu at least mwatandika muri omuzire mwaza ahaiguru. Reeza ka ngambe amagyezi. Noobaasa kuba oine omworo mukore, ku mwakora naaza kukwebwa, naaza kugira nabi abaana bakunyeera reero n'okuba waahweire aha mpagariirwe, then okwo reero naagamba nti ogyende n'omworo. Nyowe niinyenda ogyende n'omushaija aine ebintu ebi yaine. Oze out orye sente. Kasita sente nyowe bazinsindikiire ka nyine ez'okurya sente zangye kiri ahariiwe. Kubanga Baiburi nayo nekigamba gye ngu mube abanyabwengye nk'abaana b'enjoka. Kiri ahariiwe tooranamu eky'okureba ngu nikibaasa kukora. Nyowe oza omu nju naanye nkuhe amagyezi gyana n'omuntu oine ebyeye. Ruga aha by'obukama nayenda kukugarura enyima. Kasita nyowe abagabo babanza. Bye. Bye. Hati my love, egi laptop mbaire nintambura nayo munonga munonga, einemu my secrets, all of my secrets are here. So ogikeepinge kurungi munonga munonga, nomanya Rita na Mwesigwa nibakira kwenda kukora ki? Kukyebaakyeberamu. Terimu password ogigyendesereze munonga ahakuba wa openinga noreeba buri kimwe kikora ki? Kwonka make sure nti Waagitereka kurungi munonga. Kare, kare. Tikwe? Kare, Hati sebo. ka ngyende, ninza kugaruka mangu mangu. Kare, sebo. Okay. Webale, sebo. Kare. Ebibanja by'omu kyaro byona n'ebya Mwesigwa. Bisho bwaza kubigabira Mwesigwa, ka nindeeba bari abaana babiri, omwishiki we taramubaziremu amagezi? Hum? Mm-mm. Mwesigwa, Paana, tinkubaasa kukurekaho. Ninteekwa kukwita kureebeka ngu waarugaho. Tinkubaasa na kushwera na muhara wangye Mwesigwa. Tikirikubaasika. Buri kimwe kyona bakagyenda baakihandiikira Mwesigwa. Reero documents zoona. Mm-mm-mm-mm-mm-mm. Tikirikubaasika. Ninza kukwita Mwesigwa. Nangwa ka ngyende mbibiike. Ninza kuronda eki ndaamukorere. Haza these days otakukora homework yaawe. Ngaba mami nagikozire. Wagikozire? Mwesigwa yanyambaho nagikora. Ah, kwonka shi TV yaitu yaaba gye eriizooba? Hoona tokushanga omushoro gwagutusharaho. Noomanya, nooza kugyenda okore amare ondeetere nanka n'esimu yangye niinyenda kuteerera okukira kugikora. Kare mami. Kare kare. Ah, Rita. Wangi mami. Ija kakye nkugambire. Mwesigwa beitu yaza? Mwesigwa oba yaaba ari upstairs oba ari omu room ye ehendiize. Okay. Rita tinkwenda kugaruka kukureeba oyemereire na Mwesigwa. Kandi ahabw'enki mami? Mwesigwa ogu orikureeba aine emicwe mibi. Noomanya ngu ijo nkamugira ngu aze kungororera emyenda yaayanga? Noomanya ku naabaire nintambura naamubugana n'abatsigazi abandi bariyo nibareesa enzaara. Mwesigwa owaitu wa hanu? Mwesigwa ow'okumanya. Mbwenu naakushaba, Rita ninkukunda nk'esente. Otaija kwemerera na Mwesigwa nawe akaza kukwegyesa naki gundi zaatsigara naki. Waahurira? Bishi nanka nibwo Mwesigwa irooko ryangye onyetere Mwesigwa ondeetere obutunda. Kare mami. Mwesigwa! Mwesigwa! Waaki? Mami naakweta. Kandi waasiiba ota? Nondamutsya, nondamutsya ki Mwesigwa? Naakugira nti gyenda ondeetere obutunda. Ndabukiza omwanya gwawe. Wamureeba Mwesigwa? Aine emicwe mibi. Aine emicwe mibi. Otaija kugaruka kwemera nawe. Mwesigwa. Wangye. Obwo obutunda wabutamu ki? Hmm? Ka wakwata River Kagera yoona okagiiziza omu bunanka n'obutunda. Kwonka mwana we tokuhurira. Kyana we tokuhurira. Haza ninza kugambira dadi waawe. Wamureeba Mwesigwa? Kiine emicwe mibi. Hmm? Kyakwata obutunda bwona kyabushukamu amaizi. Hmm? Ninza kwija kukishanga oku eki ndiize kukikora. Tokureeba ebintu Rita ebi naaninkugambira? Kare iwe za enyamba ogyende oreetere giraasi. Dawe. Kare mami. Kare kare. Dawe. Mazima reeba obutunda bwona mazima yagyenda yaabucwa amaizi. Ekyari kitu kikakura nangwa niza kukigambira dadi wawe. Reeba amazima. Read. Egilasi kaware t-shirt endiijo neyowe. Maama negi neyawe, egi neyangye then egi neya Mwesigwa. Eya Mwesigwa? Mwesigwa se nanywa obutunda? Kandi ahabw'enki mami? Ah, Mwesigwa takunywa obutunda. Mwesigwa yanywa obutunda nariibwa omunda. Otiija agaruka kunywa obutunda. Nontakukimanya. Wahurira? Ego mami. Otiija agaruka kunywa obutunda. Wahurira Rita? Ego mami. Wenywere mwana wangye. Otiija kukigarukira kuheereza Mwesigwa obutunda. Wahurira? Ego mami. Rita? Read. Rita, Wangi Mwesigwa. Niyo eyandema egi. Kandi ahabw'enki? Mama egyo yakumbonabonesa none n'ebi yankoreza mazima nshuka obutunda nahati nimbura amaisho gatakuhweza gye. Kwonka ga Ruhanga mazima Mwesigwa, abantu omu tawuni nibasiiba nibabateera za tiya gaasi, basigara nibasonga mbeere. Reero kashi iwe obu bashuka obutunda burimu nangwa na shukaari. Rita nakugyenda mpangiise nyowe aha ndema. Reero kandi ati nooza kuntsigira oha nyowe Mwesigwa? Omukazi ngyeye yakunjuma bwira bwasheesha, akasheeshe n'omwazo. Egyo embeera nyowe yantama, yandema, reka ngyende Rita. Ati mazima ku oragyende iwe omushaija kandi nyowe omukazi nkore ki? Buriya nkaiwe akareeta emere yaginshuka, mbwenu nogira ngu ataranshuka esigire y'omuriro hatiiya? Nga Mwesigwa ebyo byona nebibaho, Mark tokureeba nitwiza kuhitsya obwire atakibaasa nangwa n'okugira ngu yakugambaho n'obu orakora enshobe erikwingana ki atakibaasa n'okugira ngu Mwesigwa wakora eki. Kwonka hati eki naninkushaba ngu tugume at least kare daddy ku araije tufuneho embeera endiijo ei twateekaho. Tikwo Mwesigwa? Kwonka amazima nyowe eky'okugyenda nyowe nakyanga Mwesigwa. Beitu ijo nkaba naruga omu bank kandi kakye kumuteera entomi. Mazima go kanuzire. Nyowe okakora. Hati waaba ari nyowe okakora gyenda bizinesi yaawe otemu sente etunguuke. Mazima webare. Kwonka hati kyo ekyakindeetera erizooba ebi twagambireho aha Rwamukaaga, nindeeba obwire obu buhikire nyine nkutware kwereka abazaire bangye. Mazima Mwesigwa tikiine nshonga. Webare n'okwikiriza. Oine engoye z'okujwara? Engoye zo nziine, kwonka noomanya nyowe ninkunda kujwara empare na n'obusikati bwangye buraingwa. Obu obusikati bw'okukira kuba noojwara n'empare, nikyo nobujware. Hati ninza kuha esente ogyende ogure engoye zoona ezi orikwenda. Ezi oraajwara abazaire bangye bakagira ngu Mwesigwa yareeta omukaamwana. Class. Mazima tinkwenda kukuswaza. Okay. Hati kwata esente ezi. N'emitwaro 20. Nyine ogyende oshopinge. Eki orahurira omutima gwawe guku. Webare sweetheart. Webare n'okusiima bambi. Hati gyenda ogure, nyinkwenda kubanza nakureebaho. Mazima tihaine owandeebire, niiwe oraabanze kundeeba. Kayogati aka kakanuzire. Nyine onyegyese nku bakakora nanye. Mazima ninza kukwegyesa. Wangi Pamela, nakushemererwa sweet mama ninye nakira mushuba. Nimara nshemeire mama nobonye. Nataka abona akushuma ngo rufungo wange. Pamela kolirire. Niza ngo muzayi ngeri zo. Yewe. Pamela, sipaka kawe akabura. Ndabona. Noomanya esente? Pamela noona Eh, sweetheart. Oh dear. Amagara. Nimarungi sha niiwe. Kawaburirayo. Mazima na ndiyo ninyiza kwonka obwire bwankwata. Eh! Eh! Kawabonera. Nokimanyisa Mwesigwa? Manya wabonera. Ayayayaya. Dear. Wangi. Okubonera kwo wabonera. Kwonka akateteeya kaawe ako kakaaba kagufu munonga, tikakaaza omu maisho g'abazaire bangye. Mwesigwa noomanyisa ngu abazaire baawe bakuzire munonga? Tikugira ngu bakuzire munonga, at least niinyenda ekiraakuheesa ekitiinisa omu maisho g'abazaire bangye. Twokukikorera ki? Ei waakagura tokaabaasa kugaruka bakakuhanisizamu akandi? Bwe ku waakuba ori iwe waaguzire orugoye bakaagaruka barwakiira? Ok, otakaafayo. Ningira engoye ezindi zaaba ziriyo nyingi. Engoye zo ziizwire kandi oriya ni munywani wangye Reka n'okuba munywani tugarukeyo wangye. turondemu. Kare sweetheart. Murungi mwa motoka kandi. Nawe ki? Yaba wasiiba ota? Nasiiba gye mwasiiba tasebo. Nasiiba gye. Pamela wangye akateteeyi nookareeba tikabaasa kunkorera noobaasa kundonderayo ekindi kiriyo. Mbwenu wanoona ngu akakiihamu kagaruremu kandi? Kyaba nikibaasika noobaasa kukiiha. Pamela, turondere akagoye karungi ak'okubaasa kwihaho efiga ye erikweri kabonera weena. Kare sebo. Mbwenu mwine akaringo ak'okwaka aha kigyere? Sitatukwota kurungi. Aha gye kare kabonire gye. Tiwaba tokwasa kureba nka figa y'okukwara okamudizayininga gye kuba okureba ngu naabaasa kurugayo gye. Pamela, izo mbeera zaawe. Iya tureebe, iya tureebe. Oba designinga ninkureeba. Ntabwo otakudesigninga. Nyowe omwanya ogu kasitoma nimwikiriza aze omu ngaro namwe eki arikwenda, eki arikwenda mba nikyo namuhindura. Okay. Itwe tutandika tu designing itwe abashaija. Hariho ebi abashaija baineho by'okugira ngu haza okutandika. Nangwa omwana kandi kabaasa kumfeedinga akasanta akarongo. Hati na niinyenda kuza kugura. Ino designing yakigyere mpaka kuza n'omu training. Okay. Kare ebintu byona biri ready? Biri ready. Embuzi ogibagire? Ah! Nende enkoko eriho. Okay. Hatiiya gambira Rita areebe omu nankani yangye omu envelope yangye andeeteremu ekooti. Kamugambire ahakuba nanye ndasa kubabuganira ore tibakuhamanya. Eh, aa hati wagyenda abareete abagiire then ninza kugiihayo ekooti yangye. Kare. Yeah. Hurry up, hurry up. Mwahika nkahi? Hati mwemerere aha kyapa aho kiriho abakazi bagarami. Mube muri aho endakiika nk'ibiri zonka. Rita! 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 Rahuka rahuka mwana we. Abagyenyi baitu nomanya ngu bahikire aha bakazi bagarami. Bahikireho? Iruka ngu obabugane mwana we iruka iruka. Enkaito Rahuka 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 mwana we. Rahuka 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 rahuka. Aha kyapa kya bakazi bagarami. Rita iruka mwana we bayemereho kati. Baana mwe naabashemererwa mukabura. Turiyo n'emirimo mwana we. Okumanya ngu mwabasiima tereka amaze n'abateerane kashari. Baana mwe mwabonera kwonka timusimayiringaho niimwe. Ebyo ninteekwa naabyoreka mami. Aha ndikwebuza. Nantakubaasa kukikiriza ngu ninza kwija. Abareetera ki? Naabareetera. Ah, sweetheart. Anna. Ngo nyumye. Kuri karimaza. Narugira. Kuri karimaza. Baba bakira amazima. Mwesigwa abagyenyi baawe naabareeta. Kubera bari n'okubareeta. Ego mwesigwa. Mwana shi bwasha ki bana? Bwabwire shonga. Kuri keyo. Rita yoko itende mwana. Bitu we dada ari? Daddy! Daddy! Dada abagyenyi baija ije. Daddy! Okay, let me come. Kare, Daddy yaaza kwija mwesigwa. Eh, abagyenyi twabakiira. Eh. Horo horo, horo gye, mwasiiba kurungi? Eh, turiyo. Horo horo mwishiki wangye, horo gye, wasiiba gye? Eh. Eh, nikuhika omuhanda. Eh. Rita. Reeta eky'okunywa, reeta eky'okunywa. Kandi kandi eki naaza kureeta daddy. Eh, rahuka rahuka. Ah, Daddy, abagyenyi abu twatutegyereize ni baaba. Eh, ni baaba, ni baaba. Eh. Hoona shi ka nindeeba bari babiri, mhm, hati manye ngu nibo. Okay. Horo horo, horo gye, bigahe. Mm. Kuki ori bakuzaara nkahi? Nshwere nkye. Nshwere nkye? Hey! Haza nshwere nkye egyo, nyine y'omuhima munywani wangye munonga. Akangabira na n'ente, kwonka obwire bw'okugiihayo bukamburira. Hey, sho niwe? Ni Zavariyo. Hey! Okay, kwonka eiziina eryo tiryambeera risya Zavariyo. Okay. Eh, kare mwebare kwija. Eh. Horo mwishiki wangye, horo gye, miganye. Iwe shi ori wange? Ori omu tawuni omu? Eh, okay. Haza obuuze okintu bingi, eh, naiwe ninza kuba ninkweta kandi naiwe ogarukye otureebereho kimwe ahakuba mwena nabakunda. Eh, eh. Sonda. Iwe buri kaire nooteekateeka Sonda, nooteekateeka Sonda. Hoona tubareetereyo ka waini bakaba niko baanywa. Mbwenu dadi ka nookimanya ngu ninkunda soda, naaba ndeeteire banywani bangye eki nkukunda. Ninkunda soda omu magara gangye mazima ge. Okay. Nikirungi nabwe. Hati teeka omu ka. Shuka mpora mpora omu giraasi. Buri omwe omuheereze egiraasi eye. Kwonka nyowe mpeereza egi, ahaa, egi ei wakomora egyo ba niyo wampeereza egi ei wafunguura. Dadi nkahereera nookunda ka Sprite. Sprite kandi obu yaabuzire hati tinkigireeba. Kwonka kandi nooyenda obanze nyowe banza abagyenyi mwana. Kare dadi. Kadadi, abagyenyi nibaaba. Itwe nombuuza oti kwonka nasha ki? Mugyenyi niwe ogwo. Namureeba haza n'omwishiki murungi. Daddy webare kusiima. Naija kukuzaarira abaana barungi. Wahurira? Ekikuru n'omukazi bamukwata mpora nnyo. Wahurira Mwesigwa? Daddy bamukwata mpora. Haza naaza kubakorera obugyenyi. Mbwenu buri muntu weena orahika aha bugyenyi obwo amanye ngu Boniface aine sente. Daddy webare munonga. Ruto kumana. Daddy mazima webare munonga. Nakubakorera kwonka kandi tinkwenda ompemure. Noreeba ekizibu? Omuntu nagyenda ashuka esente nyingi omu bugyenyi bumara kabiri bufa. Wahurira Mwesigwa? Tinkwenda ompemurire. Wahurira? Haza n'ekizibu ngu nyinamwe ya nyokaimwe yaaza omu saruuni akaabire nawe naaba ariho ahurire ebi nkugamba. Wahurira? Niinyenda nkwate esente zangye omwishiki tuze owaabo tujuge, ku turaaheze kumujuga bamukwase kimwe kurungi omu butongore. Haza tinkwenda ompemure, wahurira? Hati okuzire noobaasa kwereeberera buri kimwe nkikukoreire, n'ahabw'ekyo eibanza ryatsigara sayidi y'oha? Eyangye. Kiki ekyo? Rita, tiwamukunda omugore? Dadi naamukunda kare. Waarugayo? Naarugayo mwami. Mbwenu oshiri omu saluuni ka waasiibayo munonga? Naashangayo layini yoona mwami. Nabwe fashoni zeezo ezimu kusiba. Mazima ei baaza kummara obwire bwaba bwagyezire mwami. Osiibire ota mwami? Ndiyo, wasiiba ota? Nsiibire gye sebo. Mbwenu waafeerwa abagyenyi? Bagyenda. Naaba ndi omu bagyenyi aha, Mwesigwa mbwenu yaakikora. Abaani? Mwesigwa yaareeta abagyenyi, haija abaishiki aba. Babiri. Kwonka mbwenu omwana wangye we ogwo omwishiki akamureeba ata? Mbwenu omwishiki murungi, beautiful! Mbwenu naafeerwa kumureeba mazima. Wafeerwa Kandi kumureeba? naagira amureebe mazima. Rita kandi tokumumanya shiti yaamuteera ebishushani? Mbibi? Ntabwo wangye. Izo oreebe, izo oreebe. Mwana, ekya kyantwara nakyo kakyankora kubi mazima. Wamureeba? Mwami, omucweza. Hati omwishiki niwe ogwo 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 ow'ahagati ogwo. Ogwo ogwo. Ogwo ogwo Mwesigwa akwatsire. Ogwo ni mumani. Waabareeba? Naabareeba. Mbwenu naaraganisa Mwesigwa embaga ei nkwenda kumukorera Mwesigwa, buri omwe agambe ngu Boniface akoreire mutabani embaga. Mwami arikuza kutaasya ogwo mwishiki? Ogwo wenyini ogwo kandi hashika akozire arikutaasibwa. Nangwa ni kirungi mwami. Omwishiki we taine nshonga buzima. Waamureeba? Hashi ogwo mwishiki noomugambaho ki? Aa tihaine ky'okumugambaho. Nooreeba weena akafeesi ke kaboneire buzima. Kaboneire. Kwonka kandi nyowe ahi naabeereire omutsigazi, ogizire abaishiki nk'aba nyowe nkaba nimbareeba? Aa. Oba omuhendo gwaitu bakaba batakubonera kuhika. No, mwami, ogwo kwonka nawe taboneire gye. Aa. Aa. Wadde naamuwaana kwonka taboneire gye. Ahabwaki? Aa, hati ekikuru omwana yaakunda mutaahi we, nikyo kikuru. Hati Mwesigwa agyenziire kumukutureetera hanuya, abaire naamanya ngu omwishiki we yaamukunda, tikwe? N'ahabw'ekyo niinyenda mutebeekanise buri kimwe. Tinkwenda kukora bya nanka egi eby'okuba mweshonde mweshonde kukora kuteeza obukaadi ebyo tutabikora. Waahurira? Ahakuba esente zangye nkazitebeekanisa kare n'ez'okukorera omutabani wangye embaga. So hati eki oraakore, iwe n'okweta banywani baawe just kukuyambaho kukworeka ngu hanu niho turaate ebya tenti nk'ebyo nk'ebyo nainga abakora ki kwonka buri kimwe kiriho. Kwonka mwami wangye oine sente noyenda kushwerera aba abaana. Nyowe nindeeba Mwesigwa ku akiri omwana muto. Eki omwana muto ki? Mwesigwa ow'emyaka 25 ni muto ahabw'obugufu hati wagira ngu Mwesigwa ni muto shi? Nindeeba akiri muto. Okay, it's okay kwonka yoona nindeeba ngu akiri muto. Ahaa, hati ahabw'ebigyendererwa byangye tindaikirize mutsigazi kuguma ahaitsye emyaka 30 atakashweire n'ahakuba aki Kaashwerwe omu myaka 25 baasi nikimara, sente kandi ku eraabe ziriho hati Sente zoona ziriho kwonka it's okay. Mbwenu. Kandi eky'okushwera tihaine eki nkukora. Obwo noyenda kugamba ngu tiwakikunda? Ntakikunzire. Ekya ki? Ekya Mwesigwa kushwera? Ekya Mwesigwa kushwera. Ah okay. Nootakikunda kandi naakigambire. Omwana w'abandi baamureetsire, baamutairemu amatsiko g'okushwerwa, omwana mureke ashwere mutaahi we. Manya mwami tinkakuhakanisa ahabw'okuba eky'okusharaho niiwe kashara byona. Kwonka kyaba kitari kirungi Mwesigwa kugira ngu abanze ataasye. Noijuka tukaba tumutebeekanisize ebintu bingi by'okukora, hati waamushwerera akiri omwana. Mwami, okay it's okay, it's okay mwami. Okay fine. Yeah. Kare kampuumure. Kare kare mwami. Nanye kanyija nkutebeekanisize amaizi g'okunaaba. Okay. Okay mwami. Ayaya mbwenu omwana nashemererwa eh? Mwahikayo gye? Bambe mukurikeyo na muzeeyi yashemererwa mbwenu ohurire ekintu niki bakutukora ekintu eky'amaani eh. Mwesigwa. Wangye mami. Mwesigwa. Wangye. Omucwe w'okuza kushwera noomanya nkahi? Niimuya ashwere nkye. Ashwere nkye? Eh, kwonka naakora omu Rand City. Eh. Mwesigwa, ndeebire dadi waawe naanyoreka ebishushani. Akunyoreka omwishiki ogwo owaabo ow'okuza kushwerwa n'omwishiki maraaya. Tokuza kumubaasa Mwesigwa. Ni maraaya. Aine emicwe mibi, naajuma n'abantu omu muhanda. Nyowe naaninkushaba Mwesigwa, otashwera ogwo mwishiki. Ah, mami. Sweetheart kamumanyire obwire buraingwa kandi takaryaga emicwe mibi egi oriyo nongambira ningira wateranisa shana. Manya Mwesigwa ku orikuza kutaasya omukazi nobanza wamumanya ayemereire ata omu micwe, omu mutima gweye nomu obanze omushwizume orebe omukazi ou orikuza kutaasya. Mwesigwa nakushaba ogwo omucwe otakamutaasya. Wade manya daddy waawe anyorekire ebishushani haza obu anyorekire ekishushani takikworekire iwe Mwesigwa ngu takwenda ogwo omukazi ou orikwenda kutaasya. Mami, sweetheart ka nimukunda. Wadde nomukunda, manya daddy wawe yanyoreka ebishushani, yanyoreka nareeba ogwo omwishiki nimumanya from up to Z. Mbwenu Mwesigwa naninkushaba reka nyowe nshutame na daddy wawe tukurondere omukazi ondiijo. Mami, obwire obu mazire na sweetheart niburaingwa emyaka nk'ena. Ebi oriyo nogamba byona tinkwenda nokugaruka kubihurira. Ahakuba nimukunda. Mwaba mwapanga iwe na dadi ngu mundembese sweetheart, eryo n'eryanyu yoona ry'okweyeta ninza kweyeta kwonka ninteekwa kumushwera. Mwesigwa naatakushaba ngu okore eki oyeyite. Ahabw'enki noyeyita? Abaishiki abaizwire omu nsi omu boona ahabw'enki noyeyita Mwesigwa? Munyikirize nshwere sweetheart wangye. Mwesigwa. Maama ka nakushemererwa. Nanye nakushemererwa murungi. Obwire ninshara ndikumanya ngu tindakushanga ewaanyu. Mazima maama aha nyowe nindu. Kwonka murungi noreebuka gye mwana we. Maama lwaki omanyisa hoona? Mbwenu noreebuka gye. Maama obw'okugira ngu nyirire iwe kyawe kankireebe. Waapi waapi nyowe kantakundeeba mwana. Ah, kwonka ebi byona biri aho murungi. Nomanya ekyandeeta murungi? Kandi niki maama? Nkabanza naroota ekirooto kikubanza. Nkaroota embwa nekwirutsya paka omu nju ya ba Mwesigwa. Ku yaahikire omu nju yaakumira. Ekyo kyaba eky'okubanza. Naagaruka naaroota ekindi kirooto. Ngu Mwesigwa akaba naakwiha omu nyanja n'emibazi arikusikiza emibazi. Ekyo nakyo naakireeba. Kwonka ekyakizayo kunshaasha nainga kinyimuse kindeeta aha, ndootsire Mwesigwa naakwirutsya n'ejambiya mwana wangye arikutemaho amaraka ndikugareeba hariya. Mwana wangye naahurira naatiina naagira ati ka nyije nkugambire. Oijuke nka naahuriireho orugambo nirugamba ngu noorwana Mwesigwa, ngu naija n'okukuteera embaga. Mwana wangye naanye ninkushaba ngu otakaashwerwa Mwesigwa. Ku oroobe nizo puraani ezi orimu, ozisazemu. Kwonka maama ni Mwesigwa ou orikumanya niiwe? Ou orikumanya. Ekyo naakyanga. Murungi, waareeba omuzaire yaimuka akakugambira ekigambo, Omuganda naagira ngu awadugara we waraba. Waareeba omuntu weena yaasituka akaija akakugambira ekintu ekyo, kiri ahariiwe. Maama ka nkugambire, abazaire obumwe nimutugambira ebintu naitwe tubireeba ngu bihikire kwonka naitwe abaana haine ekirikuba nikyetaagisa. Niinyenda kukugambira maama Mwesigwa iwe tokumumanya. Maama Mwesigwa ahu anyihire, obwijo akagyenda naakora sente y'emitwaro egi etaano yaanyamba. Mbwenu tinkakukugambira Mwesigwa ahu anyihire maama niharaingwa. Mbwenu ebi oriyo nongambira mbwenu obirekyere naawe. Kwonka murungi, niinyenda hati ozisharemu. Murungi, Mwesigwa naanye oihemu omuntu ogwo ou oraagyende nawe. Kwonka murungi nyowe naakugambira, kiikirize kandi eki naakugambira. Ndi omukazi mukuru. Naakugambira mwana wangye. Kare byabitandetsire, ekyo ekyo nikyo kyonka ekyakindetsire. Noobaasa kunshendekyereza nkataha ahabw'okuba naanye ndi busy. Kare maama. Okay. Wasiiba ota mwishiki? Nsibire gye jajja osibire ota jajja? Ndi aho. Ah! Ka ntarikumanya iwe nooruga he? Ninduga Kyabugimbi jajja. Kyabugimbi? Era naatemba motoka ishatu kuhika aha. Ah! Aha emotoka ishatu niharaingwa. So jajja, Haine omwishiki owaakora ki? Owandagiirira ngu nyize hanu ngu niiwe oraamarire ebizibu byangye byona. Mwishiki wangye. Wangi jajja. Waaza kukwata 5000. Ego jajja. Oziteeke omu kigari. Jajja si ka nantakwenda kukyebera. Omubazi ogu ndikuza kukuheereza. Ahabw'okuba obu waanoija byona buri kimwe naaninkireeba naaniima ngu orimu noija. Ego jajja. Haza n'ebikuriho byona nimbimanya. Ego jajja. Nindeeba hariho omushaija ou waazaire nawe omwana w'omwishiki. Mwija mwakyankarana, buri omwe yaakwata ogweye, mwagaruka kuhurizana. Iwe waija waafuna omushaija w'omugaiga. Kwonka waamubiiha ngu toine mwana tokazaaraga. Kandi omwana omwine. W'omwishiki. Kandi nindeeba omwishiki ogwo naaza kushwerwa omu ka ei orimu, ashwerwe omutsigazi ou ogwo omushaija arikuzaara. Nookireeba ku kyaza kureetera ebizibu? Toramugambiire, hati waaza kukora ota? Amazima go tindamugambiire jajja. Ebyo byona ebi waagamba ebi wankyeberera byona jajja bihikire. Kwonka nkashobera n'oku ndaagambire omushaija kandi naabaire mmubiihire jajja. Mbwenu hati naabaaza kukora ki? Jajja nibyo byandeeta mazima onyambe onyambe jajja. Mazima tinyine nk'oku ndaashwerwe na muhara wangye omu ka emwe. Okakora enshobe okutagambira mushaija. Mazima jajja tindikigarukira ogundi murundi. Aza kukuyamba. Naaza kubanza kuheereza emibazi. Omubazi egi. Omubazi ogu. Ego jajja. Noza kugutwara. Ego jajja. Oguteeke aha ibeere rya buryo. Eri jajja. Eh. Kare jajja. Otongyerere. Ego jajja. Omwishiki wangye, waaba noomanya ngu niinye naakuzaire, nkakwiha omu nda yangye, niinyenda buri ki ndaakugambire ogume okihurikize. Ompurire kandi otongyerere. Tinkwenda ngu oshwerwe omu ka egi, kuba nyoko niinye nshweirwemu. Otaija kushwerwa omutsigazi ori omu ka egi. Wampurira? Omutsigazi we waanoona ngu tumukorere ki? Nyowe jajja nanyenda omutsigazi hakiri agwe eiraro at least ku araaze kukira ashange muhara wangye yashwirwe ondiijo omushaija. Haza aha waayehikira. Mazima jajja. Ahu oshutama aha. Ego jajja. Nibaheeta omu rutuuriro, omu rushutamiro. Ego jajja. Wahurira? Nyowe nimmara byona. Kare jajja. Naaza kukuha omubazi. Omubazi ogwo ogu naakuha. Ego jajja. Ogutware. Ego jajja. Omutsigazi ahu arikuraba omu muryango. Ego jajja. Ogumemeereho. Ego jajja. Aho ahu arikuza kugumemeera niho orikuza kukorera emibazi yoona. Na n'ogwo gw'omwishiki waawe niho oraaguteereho aha ibeere. Ego jajja. Wampurira? Otakora enshobi yoona. Ego jajja. Ku oraaheze kugumemeera. Ego jajja. Oreebeke ngu ogwo omwojo aba niwe yaakora ki? Yaarabaho. Hatakaagira ondiijo owaarabaho. Ego jajja. Kuba yaarabaho, Ego jajja. byona nibiza kufa. Tihaine eky'okuba nookikwatsa. Hapana jajja nk'oku wangambira nikwo ndaakore. N'omwishiki naakushwerwamu, waaba otabikozire nk'oku naabikugambira. Ego jajja. Bife busha. Kandi sente ninza kuba naaziriire. Ego jajja. Otagaruka aha. Wampurira? Ego jajja. Gyenda obikore gye, byaheza kuhwa ondeetere ente. Ego jajja. Wampurira? Ego jajja. Naaza kugwa eiraro agyende ateerwe omushana, enjura, buri kimwe kyona omushana gumwotsye. Ego jajja. N'esaati zoona ziihemu. Ego jajja. Nyowe niinye, niinye. Jajja mazima nibuza kuba kwe. Ayayayayayayaya. Nyowe nibanyeta Rwabucu Rwabugoro ou orikureeba aha. Mazima jajja. Ekyo kyoro, ekyo n'ekintu kyanguhi kwangu. Mazima jajja eki kyamara, mazima kyahwa eki, ninza kukureeteraho obwente ibiri jajja. Kare iroko, iroko. Ahabw'okuba ekizibu kyanze amaraka mazima. Iroko. Kare jajja. Eeh. Hari omushaho andizire ngu areebe ak'amabeere. Iwe murungi, waaba noomanya ngu nkakwosya eibeere ryangye, ogume ohurire ebigambo byona ebi nkukugambira, byona byona eki ndaagambe, kandi egyo embaga naagishazamu n'ogw'omubazi ogw'omushaho ogu yampeereza. Kare. Mwesigwa? Iwe Mwesigwa? Wangi? Garuka kakye nkutume. Mwesigwa? Wangi? Tora ogyende aha duuka owa Sebuma bakumpeere kiro y'enyama. Haza buriya bakakuheereza nanka n'enyama eriho amagufa. This time niinyenda enyama ekozire gye eboniire ya beef. Rahuka rahuka. Rahuka. Mwesigwa ndahukiza. Ndahukiza mangu mangu. Niza kugura enyama. Riza omuntu yaza kugura harya akanyama. N'okugura enyama. Konka Mwesigwa noba eki turakore. Twiruke. Ahabw'okuba manya yakugira ngu orahuke, hati eki twaza kukora twiruke tureebe aratanga aha geeti. Tukore. Haza nyine ndasetinge. Kare. On your marks, get set, go! Ha! Mbwenu mbwenu ndazayo. Rita, Rita, Rita! Garuka hanu! Rita! Kugira ngu atakagaruka kugira na Rankuru na Mwesigwa ati byari byafa. Omwana we yanaza hi? Aryarya ati byafa. Hati nze kukora ki mazima eshaaha nk'ezi nze kukora ki? Leero lwagaanye mwana. Kano kawulire akakwata kayingidde. Leero nkubuulire leero bimponye. Sooka okoleze enjayi eyo. Ngezezaako okuyiya mwana naye biganye biganye alaali nkubuulire alaali. Sooka okoleze enjayi mwana eh? Naye sooka olijeko dear. Nakwata akafute nomanya ogenda leeta ebirikiri. Ate akafute tokimanyi nti kati akakora bakwongera omusana gubadde gwaka. Ate babadde batubadde tutana ekyo twadde speech ezo biri sente ejeyagala jediza gwe wagirese. Buliza kuba wekyanga wekyanga nkugamba tuli yala tewali majja naye oli awo naye mwana gwe enaku zino tetunafuna sente oba tunakola tutya oba kusensa oba buzibu naye omaye ekiriwo tusabe tusabe naye nze omulimu owentuse ngukooye nawe yakusaba omulala. Mwana demu. Nyine mutabani wangye. Nze tureba nisinategera. Mwana Mazareti aina mbwa. Aina mbwa. Nkugambye si bakopi wabula Mazareti aina mbwa. Agambye yingire. Sebo, osibire ota sebo? Jenti taawe, tuli kinaawe. Nsibire gye sebo. Ki ky'ogamba? Mu ghetto okimanyi? Sebo nanyine diiru. Diiru? Diiru kinaawe. Nyine mutabani wangye niinyenda omukore. Halali? Naye gwe olina amagya. Mazari. Sinakukenga step. Nyo fiti nyo. Kora. Ekyo kye tuliddemu ako kati ize. Kati ndiiramu naawe. Ndiiramu Amagye gye gali. Mwe nimushaba zingahi? Musajja oba mukazi? Musajja, musajja. Njagala ondiiremu mmanye buli kuba gwanguwa sente zenkusaba. Bwe guba gukaluba nga twongerako amagya. Sebo nigurahukaho n'esente ziriho. Ki kyabadde? Ndiiraamu yakoledde ki? Oyagala kumutta? Nyine mutabani. Oyagala mulyawo mukweke? Nyine mutabani wangye sebo. Haza nanye tamukiishe. Nanteganisa munonga munonga munonga. Niinyenda akiri muyamara. Mutete takatanyaro tetwagala milioni zezi. Nawe tosaba busente bwa yala gwe omaze okulyawo omuntu naawe. Kati gwe yogera z'oyagala. Ojja tuwa obuzeeyi mukaaga mwana. Ojja tuwa buka milioni mukaaga leka Nza naawe. kubaheereza ishatu. Ishatu. Madamu ishatu bambi. Obudde buno sente zo zitambuddeko teziriiwo. Kati omanyi madamu sente ze nazo sente zirese. Nandekire ati nyikiriza zingahe? Ojja tuwa ojja tuwa mukaaga. Mukaaga. Ayo kali kazirese. Kati nze nga nkyali demu munnange milioni ssatu. Kale. Kubanga demu sokoleke. Ate wulira naawe Tulina masiki. Tulina okulako jambiya tusobola okugisa wali kufailo omwana taata wange. Onyina sente olimala okugisa wali kufailo demu ompulira. Leta amagya, leta Onyina amagya, fiti nnyo. leta amagya. Awo tufune n'akambe. Tomwagala nga yenna awedde. Ate mwana yangu ya sente gobo. Sebo, nandesireho miliyoni ibiri n'ekicweka. Biri kitundu. Ekiba kikolo. Babansi ninza kugireeta n'abankozire ki? Sebo balance ninza kugireeta nandesire ekishushani kyeye. Okakasa. Kale. Ndeetere ekifaananyi ki nga bwafaanana mwana? Nanayebwamu kaki? Ate kiki kye weerabidde? Naleeta balance nimunkorere obuhandiike. We, ogenze okujja wano nga wali wakuyise. Oli mbega? Waliwo akuyise okujja wano. Oba otuwadde omulimu. Kulya ku mawulire ebisigale tombuuza. Mwana muwulire mwana mazare mbadde manyi. Sikyembadde nkugamba mwana. Kyekyo kyali mwana. Naye mwana nze omulimu ngukoye. Nakugambye nti tujja kukola amajja. Sooka owulirize. Jjajja Goda akyali naffe. Sooka owulirize nze ngukoye natera kumenya omulimu omulala kubanga yenna juzi bamenya yenna siriwo laba omukono yenna yenna sikyaliwo. Enje yiyo yambobo nga ne bamenya. Ebwana Dogo, otegeera leero. Tuliyingidde omwana sooka ogalabe. Osibire ota sister? Osibire gye nyabo. Osiibe ota? Osibire kurungi. Okuyamba omu ki? Niiza mba omusirikare. Hanu yakata kutraininga abasirikare. Abasirikare kanimba omu barracks okweza kwonka. Sister nimbanyisa mba omusirikare kumanya igwariro ryanyu eri. Tiina ahu orakozireho shi? Nkaza nkagenda ndi kadogo nyine emyaka 12 naza omwe kurwana orutaro okwo za Rwenzori okwo. Mbwenu hati omurimo ninza kugwa. Kwonka amateeka gaitu aga hanu oiza kugabaasa? Nigo gaha sister? Hanu yatwineho abakazi abarikwijaho baba batwire nibabiiha biibabo ngu baine enda. Baija aha biiba abaana b'abandi. Twineho abarikwiza n'abadokita bakihika omu batandika kwiba abarwaire kubatwara omu marwariro agaabo bakakora amarwariro agaabo aheeru okwo batandika kubiiba. Kandi ekindi niinyenda kukugambiraho itwe omudokita owaitu arikukora omu irwariro ryaitu naaba aine kaadi kandi yaatutaahamu naasayininga omu kitabo. Ekindi omurwaire arikuruga omu irwariro ryaitu naaba aine akabaruha aku baamusiiburiraho. Yaaba atakaine ogwe noomanya eki oriize kumukorera. Ekindi hariho abo abarikutambatambura okwo ngu baakireereesi. Tibaine byokurya nibasiiba okwo nibazenga omu tawuni omwebazyo baija bakutaho omu irwariro. Benda babe niho baaraara kandi n'akasheera k'omu bwire bakanywa. Ati naakunyoreka ndi nka ndi omukuru. Tindikumanya abantu abo noija kubakyenga ota? Hati nk'oku waashoboorora sister, wangira ngu wakuza kutaaha nibasayininga aha muryango. Baadokita bangira ngu babaine akakaadi kuberekana ngu baadokita kandi nabo basayininga. Hati wowe ekireereesi ninza kuba naamureebera kakubaire naaba ndi omushaija akaba ariyo naaba aine akaseera k'okureba omurwaire. Obwo ninza kumukwatira aho, dokita nikweta ndikumutwara pooriisi. Noomanya kukozesa akatabo? Mbwenu dokita nanka sister nk'oku naakugambira, orutaro nyine narahumire ngu n'empango ezi waabaire noohurira ezo ez'emizinga, niinye naabaire nziteera. Reero akatabo ako ku nindabyamu mburamyamu n'ebyana nibibura nibituruka aha geeti hariya. Mbwenu omuri ekyo nizitendera ndi trained. Ati akakooma akandi aku bakuceekingisa abantu baaba nibataaha omu geeti shi koona omwe akakozesa? Ati ako ninkamanya okuba niko kakukyebera nabwo nobu okuba oine ekikwasi nimba naakumanyira okuba nkasoma training byona mbyegyesiibwe. Ninkakyenga kurungi munonga. Kare mbwenu ebyo kwonka otakagyenzire noonywa amaarwa? Amaarwa Yesu akaganzura kwonka nindeetsa akasigara. Shi akasigara kandi tiwaakwongyera abarwaire baitu okubarwaza? Hati nk'oku wanshoboororera ngu ngume aha geeti ntarugeho kugira ngu bataiba biriya, naara aha geeti yaanyu aheeru aha eri mpango, ninza kuguma ndeetse sipiidi nyemerire aha muryango aheeru. Omwika ninza kuguma nshuke okwo aheeru, sipiidi sipiidi ngaruke aha katebe nteyo ka chewing kuba nyowe timbyama, nyowe mpikire aha murimo ogu baaba bandeeteire, nindaara nindeeba nyowe timbyama. Kale nakyabasika nyenkya kare eija otandika okora. Kyaikumi n'ibiri niza kubarakira, sister. Kale. Webare kumpa akarungu, sister. Obusinge. Webare munonga, Mukama akuhe omugisha. Amiina, nomuheereza. Ego, ningira kangaruzeyo. Kale bambi. Ego. Prices returning a patient like prices are Sawa rirota. Ndirete, Dr. Rira. Ndirete. Kanindeba ogu omukyara narongo oziire abarongo, kanindeba asiibwirwe habwenkye bakukire kumusiibura mangu kandi obwire butakahikire. Dokita, ogwo omukazi angambiire ebizibu bye. Angizire ngu omuka aineyo abaana bakiri bato, taine b'okubareeberera. Nansaramu nabanza namukora first aid, kumpeereza nagira nti kamusiibure, namuha n'enamba y'esimu ngu aze akotoke omucekingeho, nobanza oreebe. Haza nansi ekintu kyokozire otarigaruka kukikora ogundi murundi, ahabwokuba omukyaro ogwo mbendwa okubanza ndiza nkabanza nakora ki, nabanza namukyebera, nareba oku akozire ki, okwari akabona kusiibura. Nobaasa kuba wamara kusiibura omuntu nywahinta ariko arahike hariya akore ki, afune ekizibu ekyamubaho, kandi nyenkyagara ekikore ki kitureetera obuzibu, oshanga eirwariro ryaitu eri batandika kugira ngu norisiibura abantu batakakozire ki. Mbwenu ekintu eki wakora nansi otarigaruka kukikora ogundi murundi, ohurire? Okuruga eri izooba oraza kugira ekikwatiraine n'okusiibura omurwaire, obanze wakora ki, ondinde mbanze niija tuze aha murwaire, kuturamare tukore ki, nakusaasira, otagaruka kukora ekintu nk'eki. Kandi nansi ogwo omurwaire yaija ryari? Ogwo omurwaire na dokita bamureesire nyekiro, agwire omu batemu, motoka ya police ambulance niyo emureesire. Nkakahikire aha namukorera first aid, noreeba hati arimu mpora mpora. Hati oyongyere kumarayo dose yeye, wahurira? Ahabw'okuba nindeeba ahari hariki takiri kubi munonga, naaburamu kakye. Omarire treatment ye, ahasigara omurwaire taine buzibu, naija kuba gye. Wahurira nansi? Nza kugimuheereza. Osibire ota, Nansi? Siibire gye nyabo, siibire ota? Osibire gye, Nansi. Omurwaire wangye ari ata? Omurwaire nangwa hatarimu gye, narya, nanywa, nindeeba hati nayekwatiriramu atambura, naza kuba gye. Nansi, security hano eri eta? Security teine rwari. Nansi, nakuteeka omu bwiriro okukora. Ye takuhenda amateeka. Nansi, nanyenda omurwaire wangye ogwari omuri namba 8 omunteerere ekikatu ky'obutwa afe, nkuhe sente, nkuhe enju y'ekyapa kiri omu maziina gaawe. Tore namba egi, ku orakirowoze orakunteerera. So the key here is she perfusing her brain. So he's tucked in and all is well? Osiibe ota, nyabo? Nsibire gye nyabo, osibire ota? Nsiibire gye. Nani? Nogamba n'oha? Nogamba na Nansi Ruusi. Naaba ningira ngu biriya ebi twagambireho naaningira ngu obindeetere, deal tugikore hati ewe. Nurse otakabikozire. Ebyo ebintu ebi tokaabikora otakafunire ebi wampuromisingire ahabw'okuba nooreeba egi deal terimu eibanja. Hati iwe eki oraakore bindeetere nyowe ebyatsigara ninza kubikukorra. Kare kare nurse. Webare munonga. Kare. Kare kare. Ka nkutegyereze. Kare kare nurse. Nurse, ebintu byawe nabireeba. Webare. Nansi nokora ki? Hariho enkuruga aha side katwamara kuteera omupiira kikati habaho ki? Nomuteera ekikati kyaki? Hariho kikamwinda notetema nansi. Osere kiro kyota enyima yawe. Reeta turebe. Eki niki? Neki eki nansi? Enki? Viagra. Nikimanyisa ki? Eh? Mwara omurwaire yaaba weak munonga doctor nagyenda twamuteera omubazi nakuba gye. Mbwenu amazima nansi nk'omuntu owaashomire obushaho, niiwe oshemereire kuba nookora ekintu eki? Noomanya ngu omubazi ogwo n'obutwa waaguteera omuntu naafa? Eh? Nansi noyenda kwija kundeetera ebizibu aha? Doctor nsaasira. Nsaasira doctor tindagarukire. Reka! Reka, nansi ekintu eki waakora nikyoreka mbwenu buri murwaire oraabe ari omu noyenda kwija kumukora ekintu. Noyenda baije bantware aha pooriisi bankome? Hati omu mwaka gw'okugira ngu nyowe mbe niinye naabanza aha pooriisi nka dokita, reka nkweteere aha serikare akutware. Hello? Hello, doctor. Afande? Yes, sir. Orahi? Mimi nakuja. Rahuka nkwatire omusaho ogu. I'm here, doctor. Nkwatire omukyara ogu. Twara, twara, twara. Amuka twende kwa polisi.